وجدتك أنت يا ربي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insya Allah subhanahu wa ta'ala, in mawdu' sin kitaniyu tungud ha amu in paghijab sin manga kababaihan sin kitaniyu atawa kan taymanghud natu' kababaihan muslima, mu'mina. Bang unu naman in manga panagnaan condition in subay hinangun nila ha waktu sila bang maghijab na. Muna-muna in hambuuk condition ini unu, subay amu in tampanan nila in katan sin pamaranan nila, except amu in bayhu' nila iban sin duwa lima nila. Amu yadtu in bukun wajib in tampanan, except didtu katan yadtu wajib tampanan. Karna' laung sin Allah subhanahu wa ta'ala, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها. Bima'na laung sin Allah subhanahu wa ta'ala, in subay di' nila i-display in kaingin-inginan dunya ha pamaranan nila except amu in ما ظهر منها. Amuna in bayhu' iban sin duwa lima. Amura yadtu in manjari nila hipakita'. Except didtu wajib unu, tampanan nila katan in pamaranan nila. Pasiki na ka harap pataas, subay nila yadtu tampanan. Amu yadtu panagnaan. In hikaduwa, in subay sila di' manamung masigpit. Karna' bang sila nanamung masigpit, amu in kakitaan da duun in shape sin baran nila, in yadtu makadihil yadtu fitna pa manga kanila, pa manga kausugan. Bima'na ma-attract in kausugan, amu in bang kakitaan in sila nanamung masigpit, hati niya, yadtu ra mapatta' in dagbus sin pamaranan nila. So, amu yadtu in hallian nila in manamung sila masigpit, biya' na sin pantalun masigpit, badju' masigpit, amun piting da kuman, in yadtu subay hallian sin manga sila taymanghud natu' babai muslima mu'mina. Subay hallian. Bima'na, subay sila manamung bukun masigpit. Ha supaya di' sila makadihil fitna ha baran nila madtu pa kausugan, atawa kan makahinang amu in makadihil attractive pa manga kausugan, so amu yadtu makakawa' sila dusa didtu. So, subay in hinangun nila, subay sila manamung makapal. Unu ba yan, manamung sila unu, maluag, bukun masigpit. Amu yadtu in hikaduwa. In hikatlu niya unu, amu in di' sila manamung, amu in panamung nila yaun, makadihil amu in, unu ba yan? Makadihil attractive pa manga kausugan. Bima'na unu, malingkat da kuman in panamung nila. Bukun siya unu ba yan, bukun siya piting. Hati niya maluag siya. Sa' in problema unu, malingkat da kuman in pagpanamung nila. In yadtu, makadihil da isab yadtu unu, fitna kanila madtu pa manga kausugan. Karna' bang yadtu kakitaan sin kausugan, in panamung nila landu' in lingkat, maka iyan in kausugan, uy, landu' pa karaw in lingkat sin panamung sin taymanghud ta ini, muslima, babai muslima, mu'mina. So, in yadtu in hallian natu'. Subay amu in normal sadja pamadju', bukun amu in mangari-ngari kaw sin pamadju' mu, panamung mu, ha supaya amu in makadihil kaw attractive pa manga kausugan, in yadtu subay yadtu hallian. Bima'na, subay kaw manamung amu in normal pagpanamung, hati niya, di' makadihil amu in attractive pa manga kausugan sin kitaniyu. Amu yadtu in manga three condition, subay amu in ingatun sin manga kababaihan sin kitaniyu, ha waktu bang sila amu in maghijab na, ha supaya kahallian sin sila. Amu yadtu manga katu'taymanghud namu' agama Islam, hika-share namu' ha manga sila taymanghud natu' babai muslima mu'mina. وبالله التوفيق والهداية والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا رباه. وجدتك أنت يا ربي.